get bicycle, shebi na him give person. Yes, so God go do am when e reach in time. And na 15 minutes don comot for 3 o'clock. Na the time wey Bubbling Bee go come up on top Tori Tori. Yeah, this na Jolly FM and na evening jollyment level we don enter. So, and on top today edition of Tori Tori, I carry one ogbonge guest come o. One, oh, I no want to talk, but this person na person wey you suppose listen to. And na im song na I don dey play from beginning. So if you dey wait for Trigger since, Trigger don dey the studio and we dey here together. But this na Tori Tori with Bubbling Bee, and I greet all of una. Una welcome. Trigger man for it. Opti on the mix. Ọlọ́run máa ṣe tó bá ti tó àsìkò. Ṣebí na him give person motor when he no get bicycle. Ọlọ́run máa ṣe tó bá ti tó àsìkò. I believe in my God, so tell me nigga kí ló ń bá mi pò. Ọlọ́run máa ṣe tó bá ti tó àsìkò. Ọlọ́run máa ṣe tó bá ti tó àsìkò. Ọlọ́run máa ṣe tó bá ti tó àsìkò. Trigger man for na him give person motor when he no get bicycle. Yeah, see, shey you believe say that thing wey you get say e go real? That house wey you dey see for Instagram, 50 million, if you work na there you go live. Yeah, dreams and reality, one day one buy me to make this money for my family. I know everything na vanity, but I'm not panicking 'cause I can't be from poverty. Yeah, when I be dey hustle for streets, yeah, I gotta make it 'cause I know poverty na disease. Yeah, see my nigga, if you really know the G's, you go understand why I no dey settle for defeat. Ah, making money is my Even me don dey feel that vibe. Ah, that rap, e dey okay, e dey okay. Everything, but when God time reach, we go reach there. In case say you no know this person wey dey sing, most of una know am as Trigger, but I wan give una small brief introduction about this my guy wey dey here. Make una cool down, una go hear him voice. Farabalẹ̀. For una wey know am as Trigger, wetin be him original name? Like him baptismal name wey him mama and papa give am. Him name na Smart. Smart. Oh, Smart. Aleburu Smart na him I get inside the studio. And this guy na area all the way from Edo State. Na Edo pikin. As usual, na normal thing, he don go primary school, go secondary school, go everything. But na for Lagos here, him dey do all him, you know, him dey run up and everything. And he still don even stay for Ghana. Him dey Ghana, live life small. And the koko of the gist be say him dey into music, and na him I don carry come the studio today. Officially, I welcome Trigger to the studio. Make I clap for am. Trigger, oya hail our people, hail people wey dey listen. Good afternoon, my people. Good afternoon. My name is Trigger, AKA Trigger Mafo. So I dey here with AKA Trigger. That's na English you dey speak. Shema. No, no. Anyone dey okay? You be area now. You be area now. Okay, okay. Hail your people. Hail your people. My people, I hail o, I hail o. Nothing dey happen. Na Trigger, AKA Trigger Mafo. We dey live on Jolly FM. Yes, so we dey live on Jolly FM with Bubbling Bee on top Evening Jollyment. Trigger, you know say your appointment na for in the morning. Yes, I understand. Wetin come happen? Apologize to your listeners. People wey don dey wait for you. My people, make una no vex, abeg. Una know as Nigeria issue be now. So they no go too vex for you. Make una no vex for me, abeg. Trigger don apologize. Trigger don apologize. Say make una no vex o. Say into, but all glory be to God. This your song wey talk say asiko. Maybe na the right time. Na so everything dey happen for time. You get? Okay, Trigger, I don talk about you. But first, I wan ask, wetin make you choose this name, Trigger? Make we start from there. Trigger. Na my friends give me Trigger. Like, but you no even dey your name at all. Smart, Trigger. I no even. Na my friends name me Trigger based on the energy wey I dey put. Oh, ọmọ tó l'energy. If I dey drop bars based on the energy wey I dey drop, that's why dem say, yeah, Trigger. Ma throway plenty salute. Ma throway plenty. Okay, okay, okay. Make we talk about how you take start. Tell us how you take start inside this music journey. Yeah, na when I dey small, that time. You don dey sing for your mama belle? You understand? No, no, no. That's like wetin una dey talk. All these artists, any small thing, I've been singing for my mother's womb. You know say most times you dey always start from choir. You dey choir. You understand? So you go don dey sing, sing, all those things wey choir master, choir mistress. So you start from church too. Yes, from But you still dey sing for church. You see? You see? Na so dem go start from church, but after dem go comot. We still dey do am. We still Una go still come back to church. For house, we still dey sing am for God. Okay, okay, we dey hear you. Go on, go on. So from church, then after church, come dey think like that time choir master go say go house, make sure say if you dey come for choir practice, bring song. Shey you understand? So from there, me I don reason say I no wan chop cane, so I just compose say ah, make no be like say I no carry song, but I just compose one or two. So from there. So you don dey compose from church? Yes, I don dey compose from church, so. But then na gospel song you dey go. Yeah, na gospel song. But now nko? Now na still gospel song. Ah, Trigger. Shey you get? Na another form, na still gospel song. Okay. And for una wey just dey join us, this na Tori Tori with Bubbling B, and I get Trigger, AKA the. Why you put bad boy? Why you no put good boy? No, that bad boy na for only rap side I bad. Shey you get? So, but for normal life, I be better pikin. Ah ah. Oh yeah, tell us about those better pikin. Where dem born you? How life take be, and this your music career, because I been get one music person too in the studio this morning. She talk about how her parents no allow her do music. Yeah. So I wan know that you too, you get that kind issue from where you dey small. No, me I be one kind person wey be say my parents support me from small. Like Ah, make I give your parents. If I no even go church gan, dem go pursue me say ah, wetin you dey do for house? Leave everything you dey do, go church, go practice, go Go sing to Jesus Christ. Exactly. So na so dem don support me from small. Okay. So dem born me for Edo State. Dem born me for Edo State. So na from church everything start. Na from church. Na so e be. Okay. Okay. Oh yeah, tell us. How many years you don dey into this industry? Officially, I go say like, make I just say like 3 years, 3 to 4 years. 3 to 4 years. Yes. And wetin be your genre? You know say na hip hop you dey do, na rock and roll, R&B. Where you dey focus on? Yeah, na hip hop I dey do. Na hip hop I dey do. Hip hop, hip hop. The journey no easy. I no go lie you. You understand? As an upcoming, e get plenty things wey you need to bear as an upcoming. Wey be say I go still even ask you all this one. Understand? So na wetin dey there. Okay. Yeah, come tell us how the career take be. You started 3 years ago. Yeah. You fit compare then where you start to now? No, no, no. Difference don dey now. At least in one way or the other, difference don dey. Like we don dey reach more audience more than the way wey we dey. Yes, sir. So and na wetin still bring me here today, because you know that 3 years ago I no dey here now. At Yes, now you don blow. As you don come here, so you don blow. Yes, amen, amen. Okay, okay. I get Trigger in the building, AKA Trigger the bad boy. Okay, Trigger, tell us more. How many music you don drop? Because I hear say you drop EP too recently. Yes, I just dropped an EP. That is, make I say few months last year, October. I think 10. I dropped EP. So now I still dey plan to give them another one. Make I just So how many singles you don get now? I no dey count my songs so because if you dey count song, like e go dey make you wan feel bad. Say ah, I don drop over 50 songs, 70 songs, and I never still. Shey you understand? So any song wey I just drop, I don drop am. I don comot my mind onto the next one. So I like that spirit. You just dey. E dey okay. Okay, tell us some of the challenges wey you don face inside this industry. E no easy, e no easy, my sister, e no easy. Based on say you be upcoming, you go go somewhere, you wan go perform for show. No be say you still wan collect money o, but you know dem go still dey look you say wetin you wan sing, this and this, studio wahala, you know, everything, everything just dey, but we still dey push am on God. On God. All na on God. Na on God o, All na on God. Ah yes, so Trigger dey in the building. Make we hear some of him song o, in case you no know wetin Trigger dey sing. Trigger dey sing plenty plenty. We dey come back. Make una no go anywhere. And more wey go ginger your day always. Jolly FM. The Lord is my shepherd. I shall Slick is amazing. Trigger Mafo. So So many pains in my heart. I gotta speak it out, nigga, I no fit leave am like that. You guys claim to be my bro, but I have to say the fact. No supporter, but you always telling me you got my back. Nigga, tell me, wetin you gain if a fellow nigga fall? Remember, if you support me, my nigga, this hustle go pure. But nigga, me oh four, I know God go still open door. I no come from rich family, I promise mama I won't be poor. I do freestyle, I dey beg my nigga make you repost. Let me share a bad thing if you help me achieve one of my goals. All you say is sugar, I dey push and I dey feel your flow. When you wake in the morning, na woman crush you see for your post. When no money, see so many niggas go dey shank you. If we repost am, nothing if you give us than a thank you. And you say you be friend, you ain't do what a friend do. But when the fame is there, na all of them go dey send you. Ah, you support me sef, go support you too. We fit blow each other, nigga, without using juju. I saw you no post me, you know me say I be mugu. Remember there is payback in every single thing you do. Sometimes I go think am, I go feel like to dey cry. Make sure you no repost me anytime you hear say I die. Some homie go see your video, some of them sef go dey east. Even the one wey don blow, wey una grow up from the street. Ah, I go blow with you or without you. I dey para, I wanna tell you how I feel about you. Na God. Yeah, Trigger don talk plenty. You know say recently we dey discuss inside the studio. People come talk say most upcoming artists, una song dey always talk about una past, how una dey take suffer. So me, I wan ask you say, wetin be the inspiration behind your music? My own, the inspiration behind my music be, me, I go just dey like maybe when I dey baff, e go just come like that, or like wetin man dey face, shey you get, like that one wey just play finish now now. Like the inspiration behind that one be say, you know, like as an upcoming, you go dey tell people, abeg support me. Your friends for WhatsApp, abeg help me repost, help me do this one, help me do that one. Even your, like, your wetin I go call am, your graphic work, help me post am, abeg. All of them no go answer. So bro, support me, make I support you too. So na so. Na issues of life dey give you inspiration. Exactly. And if you dey bathroom, If I dey bathroom, if I dey waka anyhow, if you Your babe no dey give you inspiration? My babe, ah, no. No na. Food no dey give you inspiration? Food sef dey try, dey try, dey try. If you no chop food, how you wan take compose? Food dey try. Okay, I get bad boy Trigger in the house. For you wey just dey join us, this na Tori Tori with Bubbling B, and I don play some of his songs. I don play like two of his songs, and the koko of this one be say make we dey support our brother. Him don talk am say all of una wey dey hear, e no dey enough. Oya, share this link. E no hard. www.jollyfm.com. Put am for your, and actually him don post flyer. Una suppose share for am, make all of us take grow. Okay, Trigger, make we move on. We don talk about some of the challenges wey you face, but wetin be the challenge una dey, which challenge una dey face with producers? Because I say some producers sef dey wicked. Don dey take care of their You know, their artists. So tell us, you get any experience with any of your producer? Some producers dey wey be say dem dey street gan, dem wicked. Wey be say you go tell dem say, guy, how far? I wan do this thing for here. You go tell you say, no, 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 no. Upon my own money wey I pay. I dey tell you. I wan do this thing. You go say no. Some, like, they go still delay your songs after payment and all this. The song no go even, and they dey help una boost una song. Some no go even repost am after they don, after you don record am, you don do everything. They no go even help you share link. They no go repost am. So many things wey man dey face, jare. Imagine. But producers suppose to dey support una, like, dey promote the brand sef. Abi o. Na so na. Okay, okay, Trigger, tell us, you dey go shows, you dey go concerts. How you dey take do this your music work? Aside say you dey go studio, which other way you dey take promote this your music? Because people dey hear you now, you no know when say we no know whether you dey go burial or you dey go wedding. You know say different strokes for different folks. Exactly. So tell us some of the places where you don go perform and how you take go about them. Yeah, I don go so many places to go perform. People dey call me for different shows, you know. People dey call me, they dey give me invite for shows, so I dey go shows. Okay, you dey go show, okay. Exactly. Even tomorrow sef, I still get show where I dey go. Ah, you don blow. So You don blow. Okay, you dey go birthday. Na only show you dey go. You no dey go birthday. You no dey go wedding. I dey go birthday now. I dey go wedding. I dey go. You go burial. No, I never go down before. Okay, okay. Mo move on. Who be your mentor inside this music industry? I mean, who be that person wey you say you dey gbadun his song? I fit even help you play one of his songs. I dey gbadun Olamide Badoo. Ah, Twale, voice of the streets. I dey gbadun Olamide Badoo. Okay, aside Olamide, who else wey you dey gbadun inside the industry? I dey gbadun Vector, Vector, Vector. Vector, Vector, Yeah, Vector. Yeah. Internationally, nko? Who you go like do collabo with? Ah, I love Drake. I love Drake. I like Meek Mill. Meek Mill still dey sing. E still dey sing. You know say e get one time wey and Nicki Minaj dey do one or two. Oga still dey drop hot. Meek Mill, Drake. Yeah. Dem try. Who else? Who else you go? Okay, inside this Nigerian industry now, which of the female artists you go like collab with? For inside this Nigerian Yes, industry, which of our female artists wey you go like collab with? Tiwa Savage. Ah ah, Tiwa Savage. Okay, Tiwa Savage no come dey nko? If Tiwa Savage no dey, I still like Seyi Shay. Ah, me I no really like Seyi Shay. Ah, wetin happen? You know wetin she dey do for Nigeria Idol? I just dey joke o. I just dey joke. I just dey talk my own kind of say I'm wobbling bikini here. Okay, how about foreign? Which of our female foreign Cardi artists? B, number one. Cardi B. You like Cardi B? I do like her. Okay. Okay. We wan go hear some of his song because this show na for Trigger. Though he like Olamide, Drake, I fit give him one of Olamide later. But this one, in case say you no know who Trigger be, na his songs I dey play for you. And if you wan download your songs, Trigger, how people fit take download your song? Yes, you fit search on Audiomack, you fit search on Google, e dey Apple Music, anywhere. Apple Music, Audiomack, Google, Yes, Trigger the Bad Boy, dey everywhere. Exactly. Make una no come back. When we come back, Trigger go do one freestyle for una inside the studio. Life is just up and down, nigga. Some people be hating 'cause they don't wanna see you bigger. I know where I'm coming from, you know why you dey narrow, but I know it's still You are listening to Jolly FM. Jolly FM. We sabi ginger. I don't want any stupid friend wey no fit dey support me. Some of them talk my matter, but they no fit dey confront me. Ah, shout out to niggas steady supporting. Also the ones hating wey dey cover face with curtain. See, nobody is forcing, upcoming sef is a person. And shout out to the people wey talk say my music dey boring. Shout out to the niggas steady underrating me. If nobody believe, I know my mommy got faith in me. Mama said I should be calm, that music will start paying me. I'm gonna be a legend, and a rapper will start hailing me. Ah, Trigger, man for. You dey for me, I dey for you. Na wetin we dey for. Make everybody dey alright last last, my nigga. Na wetin we dey for. Oh, it's Hopeless Mix. Yeah, now welcome back. That na Pain and Depression by Trigger. And that one, he say na the challenges of life na him motivate am to drop that one. Trigger, hail your people wey dey listen again. My I know say e get some people wey you wan do special twale for. My people, I hail you now, I hail you now. My people, I just, una boy dey loyal, una understand. Una boy dey loyal, I hail you now. Everybody, one love, one love. Yeah, oh yeah, give us one freestyle. I know say they talk say this na artist, I know they always dey fake fake. So make people know say na your real voice they dey hear for that place. Na make me say make you just do small freestyle for us. You don ready? Yes, yes, I Oh yeah, now make I use sheke sheke do you beat, abi you no need am? No, no worry. Yeah, now. Shey you know that nigga, that boy, that Trigger bad boy, wey dey steady give them number, wey dey give them hardcore. They be praying I for one little baba one. All these rapper no get bars, make you put them handcuff. Sugar mommy, I be muda. You know plus I be super. We don hustle, so my nigga, if you rip me, I'ma shoot ya. Gbọ́mọ wọlé pẹ̀lú Uber, bring Hennessy, no be Gouda. Na money dey ginger me when I hear Polaris or Kuda. Hey, hey, hey. Na Uber you dey take enter o, no dey use molu. Yes, sir, I get Trigger in the building. Okay, Trigger, drop your social media handles. Make people wey dey hear you in case say they wan follow you. Abeg, abeg, my people, make una follow me at Bad Boy Trigger 03. Bad Boy Trigger 03. Yeah. On For Instagram, Twitter, yes, nko, Facebook, you no dey do all this one. He's a good boy. Na only one place in there. Okay, okay, okay. You wey just dey listen to us, you wey say just dey join us. We get Trigger in the building o. He don talk about how he take start from the church, but officially he start this music around 4 years ago. And he na hip hop person him be. Na hip hop. And wetin dey motivate Trigger na the challenges of life. He say no be woman o. No, no, no. Trigger, you dey single to mingle? Tell us. Ah, I still dey in between o. Hey, you dey lie lie because you know say your babe dey hear you. Your babe sis. I still dey in between o. I never even know whether I single. Are you whining? I see. Trigger, why are you doing like this now? No, no, no. Why are you doing like this now? Okay, okay. If person wan hit you up, say, ah, Trigger, we like wetin you dey do. How person fit take reach you? aside your social media handles, if you drop your call, abi you get person wey dey manage you. Yes, wan know. I get manager, I get manager, I no even dey here with us. The manager dey house o. Shout out o. Wetin be name of your manager? Akolade Fun. Hey! Oya, talk one or two. Talk one or two. You know, like, my manager na person wey be say e dey support me gan, like, seriously. I just, no be even manager, na my brother. You understand? So na person wey dey support me. Big shout out to him. Shout out, ja. Yeah, in case say you don't know, I get Trigger in the building o, and he don talk plenty. He don talk how he take start this music career and how producers dey always dey, some of them dey disappoint. But you get any producer wey dey do you well wey you want shout out to? Shout out to Skills. Skills me. He dey listen now. So you can say he dey here. Skills dey. Skills dey. He dey listen. Shout out to Skills. Shout out. I know say he go dey listen to wetin I dey do like this. This kind E good. E good. And he don talk say he go like feature with people like Drake, Olamide, Meek Mill, Seyi Shay, Tiwa. Okay. Okay, Smart. Make I put that Cardi B o, put Cardi B. Cardi B. Very, very important. Cardi B. Okay. When Cardi B come Lagos that year, you go watch am? Ah, no, I no go. You be fan. Even me wey no be fan sef, I reach there. Even though na window we dey dey look, we no see chance enter. Okay, Trigger, where you see yourself 5 years from now? 5 years from now, by God's grace, na only God know where person go dey, but we still wish say make we don grow bigger than this one. You know? Because few years back, we no dey here. So 5 years to this time, make God don lift us up. Na just the prayer. Na only God know where person go dey. Anything wey we talk, we just dey guess. Shey you get? Okay, so you plan to get your own recording, all this recording, wetin dem dey call them? Like all this their label, record label. You plan to get your own, or I just, you know, I want know. You know say many music artists say they want get their own record label, they want sign people, they want do this one, they want. So I want know whether you sef you get that kind plan. If I reach that stage, normal, normal, I go like get one so that to give upcoming opportunity sef to showcase themselves. Shey you understand? So if I reach that stage, I go like get normal, normal. Okay, okay. He don talk say if he reach that one, he go like it. Make una no go anywhere. Make we hear more of Trigger. This session na for am. Trigger, my phone. The Neskamai production. Girl, your body mad. It make a bad man crazy. Baby, baby, wine slow. Put am on rewind and go low, yeah. Find your level. I no go dribble like Ronaldo. You no be fumble. Girl, I love you, no be mouth, yeah. Me, I can't go. No go give you, no go come. Baby, baby, no dey form. Me and you be magical. Me, I can't go. No go give you, no go come. Baby, baby, no dey form. Anything you want, you got am, girl. That go pay for it. Give it to me now, go shorty. For you, me no say no for let go. Me and you, we come body. That go pay for it. Give it to me now, go shorty. Yeah. For you, me no say no for let go. Me and you, we come body. Yeah. Ghana master. See you, dey do bonanza. Yeah, you're my power pastor. Energy, energy booster, yeah. Ghana master. Guy, you go appreciate that 1K I dash you. Shey you for say I no dey catch cruise, nigga, make you wait, make I tell you last truth. And my man no dey, and papa still dey struggle for easy, now they dey for bad mood. See, my mama was down, no reason to smile. Every day she dey frown, she go dey run up and down to make sure chow. I know she deserve all the crown. Don't wanna go back to those days. I never make am, I believe hope dey. See, na God dey do am. I no want baba, no be say we no know where the soap dey. Yeah. Trigger don try o, na that one. He dey tell us say na him get him song, say no copy person lyrics, say na him dey rap am. Okay, Trigger, our time don go for the studio. Yeah, thank you, my people. My people, thank you. Like, I dey very, very happy. Thank you to everybody watching live. Thank you to the people listening from home. I dey very, very happy, sha. Thank you to everybody. Shey we go still see your face for here again? Sure now, sure. I go dey come. I go dey come. Exactly. You sure say you go still come? I go come now. Okay, our time don comot on top the session now. Tori Tori don come to end o, but I get Trigger in the studio and I wan do special, money special. I wan do special shout out to him manager wey bring am come, because na manager bring am come. Let me say, I want Tuale for, wetin you call him name again? Kolade Fon. Oh, ọmọ ìyá mi, máa fọ, máa fọ, máa fọ. Oya, Trigger, talk bye bye, make we dey go. Oya now, thank you everybody. Thank you to the people supporting Trigger. God bless you. God bless you. I'm happy. God bless you. Dem go say, "Who ask you?" Yeah. If you know the story, my nigga, you go appreciate that 1K I dash you. Yeah. Shey you for say I no dey catch cruise, nigga, make you wait. No dey dull yourself. Jolly FM, we sabi ginger.